Það sem skemmtilegt við bráðadeildina hvað þetta rosalega fjölbreytt. Þegar við mætum í vinnuna þá vitum við ekkert hvað við erum að fara að gera. Allt frá því kannski halda í hendina á einhver sem rétt skarsi eða hreinlega einhver sem kemur inn bara eftir bara tráma. Þannig að maður veit aldrei hvernig dagarnir eru hérna. Svona fyrir utan það að vera hjúkrunarfræðingur hér á bráðadeildinni þá ég einnig í endurlíkunarteyminu. Þannig að hér erum við með reglulegar endurlíkunaræfingar fyrir alla starfsmenn. Síðan svona trámaæfingar líka sem annar hópur kannski meira með. Ég sinni endurlíkunarkennslu upp í Ármúla, bæði sérhæfði endurlíkun og síðan svona grunnendurlíkun. Síðan ég hjúkrunarfræðingur í neyðarmóttökunni. Hér í Fossvoginum erum við með neyðarmóttöku fyrir þolendur kynferðisofbeldis. Hér opið allan sólarhringinn og eru hjúkrunarfræðingar alltaf á bakvakt og einnig læknir. Til þess að vera í þessu teymi þurftum við að setja sérstakt námskeið sem haldið hér á bráðadeildinni. Og við erum bara opin allan sólarhringinn og tökum á móti öllum sem orðið hafa fyrir kynferðisofbeldi. Við erum núna að taka nýtt herbergi í notkun þar sem að vera miklu betri aðstæða fyrir fólk sem kemur til okkar. En það vantar alltaf fjármagn þannig að við viljum fá meiri peninga inn í þetta verkefni til þess að geta haldið mönnun gangandi og þjónustunni. Það eru nokkuð 100 manns sem koma og leita til okkar á ári hverju. Það eru alltaf einhverjir sem þekkja einhvern sem lenda í þessu, þannig að það snertir okkur öll og við þurfum að geta haldið upp í topp þjónustu fyrir þennan hóp. Þetta svolítið tabú í þjóðfélaginu og svolítið skömm að lenda í þessu, en við viljum reyna að breyta því.